de hablar, ¿cierto? Es un sonido. Listo. También podemos encontrar sonidos en radio, muy bien. El teléfono. ¿Qué es esto? Un timbre. Una campanita. Campana o el timbre, ¿cierto? Cuando ya lo que más les gusta es el recreo, ¿cierto? Entonces suena la campana, eso está emitiendo un sonido, ¿listo? Entonces ustedes se van, pero cuando hacen las tareas y hacen los ejercicios en el salón, no te van a salir, eso está emitiendo un sonido, ¿listo? ¿Qué más emite sonido? Las marcas musicales. También es en nuestro cuerpo. Bueno, es una sucesión de sonidos. Las cosas que uno toca. Es la música, ¿cierto? Por música. ¿Quién quiere, bueno, me alzan la mano, decirme cuál es su canción favorita? Cántela, cántela, a ver. Mejor que bonito de Bakú. Allá. Yo si fuera tú de el sonido, ¿cierto? Y nos hacen, hay canciones que nos hacen sentir tristes, ¿cierto? Hay canciones que nos hacen sentir felices, alegres, canciones que nos dan ganas de bailar, ¿cierto? Otras que nos aburren porque no las entendemos, ¿cierto? Pero cada quien tiene gustos y preferencias. Pues a mí me puede gustar una canción que a usted no le gusta. ¿Sí? De los perros, Los animales, el el agua, aire, el agua, las plantas. el aire, el agua, los árboles, las plantas, los animales. ¿Alguno de ustedes toca un instrumento musical? Sí, estamos en la banda con Justin. ¿Sí? Y ¿Y qué toca? ¿Qué instrumento musical? yo toco guitarra. Yo también. Yo toco la timba. Yo toco la timba marina. Se toca la guitarra. Yo toco la granadera. Produce un sonido, ¿cierto? ¿Será que el sonido que produce una trompeta es el mismo que produce un tambor? No. ¿Por qué? Porque uno es más fácil. ¿Sí? ¿Y Los el timbres, que ¿no te gusta produce? de la banda? ¿Será que mi voz es o sea, el timbre de mi voz es el mismo de ustedes? ¿El tono de mi voz? Uno tiene diferentes tonos de voz. ¿Sí? El de un adulto. El de un anciano, El de el de un niño, el de un bebé. Sí, muy bien. Esos Esos son diferentes tonos de audio, diferentes tonos de audio. Tenemos una muy bien, muy inteligente. ¿Listo? Ahora vamos a realizar una pequeña actividad. Pero, silencio. Vamos a enumerar su listo. Silencio. Empezamos por acá. 1, 2, 3, 9. Hay 22 faltas. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22. listo. Vamos a hacer grupos de 4.
Alguno le funcionó, otro no le funcionó, pero pues Sí, ¿listo? Ahorita les devuelvo los teléfonos para que los agarren. Listo. Ahora, como todo, silencio, por favor, gracias. Se sientan derechos. Listo. Ahora, como todo, el sonido, todo tiene algo que los identifica y los hace especiales. ¿Qué entienden ustedes por características? Cosas que tienen sentido. ¿Qué más entienden por características? Características, ¿no? O una cualidad. Por ejemplo, una caneca. No. Mire, por ejemplo, una caneca le podemos decir. ¿Qué puede decir de diferentes maneras? Bueno, lo que les decía, una característica es algo que identifica a una, o sea, algo que solo tiene, digamos, a mí me caracteriza que no soy tan alta, tengo el pelo café, tengo la nariz pequeña, bueno, esas son mis características. De otros de ustedes pueden ser diferentes, ¿cierto? Otros pueden decir que tienen los ojos claros, los ojos oscuros. Entonces, en el sonido existen unas características o unas cualidades del sonido, ¿cierto? En este caso son tres. Que se las voy a explicar.
¿La llanera? No, solo con una canción y le bajan. ¿La llanera? Listo. La intensidad.
Sí. ¿Qué es para ustedes el pulso? ¿Qué es el pulso? No sé. El pulso es como se profe. Es como ah, sí. El pulso es algo como uno toma apenas corre. El impulso. Una corre y no es el pulso. Uno corre y apenas uno toma impulso. El pulso es el latido de la música, por decirlo de alguna manera. O sea, es lo que lleva. Listo. ¿Y qué es el acento? ¿Qué es el acento? El acento es una ropa. Una ropa, pero no. El acento, no el atuendo. ¿Qué es el acento? Por aquí ustedes, ¿qué es el acento? Yo, por ejemplo, hay acento porque en español se puede hablar de otra manera, en inglés de ¿Será que? otra. Muchas gracias, más o menos. ¿Será que el santandereano habla igual al paisa? No, papá, Sí, esos son acentos. ¿Sí? Sí. La enseñanza eso, esos son acentos. Y eso pasa lo mismo que la música. La música, digamos, así va el pulso, ¿sí? Y se marca. Entonces el acento. Pero tienen que hacer silencio, miren. Se hace el pulso. Silencio, no le estoy explicando, silencio. De una canción. Y en determinados momentos suena más duro. A ver, si ustedes no me colaboran, no hacemos esta actividad. Véanme, porque si no ustedes no entienden, ustedes no pueden hacer la actividad. Entonces, va el pulso. Les estoy explicando, no les dije que hicieran lo mismo. Y lo que estoy haciendo es marcando el acento en la música, ¿cierto? Lleva como, está bien, o sea, está como así, empieza duro, eso es el acento. Vamos a hacer una cosa. La mitad, aquí para allá, van a hacer así. Sentados. Suave. La mitad para allá. Y la mitad para allá van a hacer así. Silencio, nota. Bueno, entonces la actividad consiste, les voy a colocar unas canciones y aquí van marcando el pulso, aquí van marcando el acento de la canción, acá van marcando el pulso y acá van marcando el acento. Ya les voy a hacer el ejemplo, ¿listo? El sentido rítmico es el ritmo que llevan las canciones, ¿cierto? Digamos, la salsa no es igual a lo que es el merengue, ¿listo? O lo que es el vallenato, bueno, en fin. Entonces, con esta actividad vamos a identificar qué es el pulso, el acento, el sentido rítmico, la intensidad